Шайгу пушказ пырыса, Кузё-Инмарлэсь, Иисуслэсь мугорзэ шедьтӥллямтэ. Вием беразы куинь нунал улыса, со улӟыса султӥз. Со улэп. Ачиз со шуиз вал: «Мон улӟыса султон но улон. Мыным юн оскись кинэ, кулӥз ке но, котьку улонэн улоз». Иисус Христослэн улӟыса султэмез дырысен ортчиз ни 2000 ар ёрос. Со туннэ но улэ. Ас бордаз сыӵе кыскись мурт татчозь ӧй вал на. Лыктылӥзы но кошкылӥзы вылтӥяськись кивалтӥсьёс. Ас вакытазы тодмо адямиос пыраклы вунӥзы. Нош Иисус туннэ но улэ. Калыклэн историяз со туж паймымон. Вордӥськемез но солэн паймымон. Сьӧлыктэм Мария вордӥз сое. Паймымон вал солэн улонэз но. Со улӥз сьӧлыктэм святой улонэн. Но музъем вылын ноку но луылымтэ но, адӟылымтэ но ужъёс лэсьтылӥз. Солэн дышетэмез но паймымон. Со ӧте яратыны, простить карыны но выль улон сётыны соослы, кин сое сюлмаз пыртоз Утись но Кузё-Инмар карыса. Солэн ӧтёнэз — улон но оскон. Кирос вылын кулэмез но паймымон. 2000 ар талэсь азьло Инмар аслэсьтыз пизэ вань калыклэн сьӧлыкез понна кулонэ ыстӥз. Со кулӥз тон понна. Улӟыса султэмез но солэн паймымон. Кулэмез бере куинь нунал ортчыса, со улӟиз. Таӵеез ноку но ӧй вал на. Иисуслэн вордскемез, улэмез, кулэмез, улӟемез возьмато со Инмарлэн пиез но вань калыкъёслэн Утисьсы шуыса. Иисус Христос туннэ но улэп. Со асьме пӧлын. Солэн тынад улонад пыремез но сьӧлыктэ быдтэмез потэ. Кылзы солэсь верамзэ. Ваньды курадӟыса улӥсьёс, лыктэ мон доры. Мон тӥледыз буйгато. Мон сюрес но, зэмлык но, улон но. Мон пыр гинэ Атайды доры лыктоды. Библиын гожтэмын: сьӧлыкоос Инмар дантэк кылемын. Отын шуэмын: сьӧлык понна пунэмзэ берыктон — со кулон, Инмарлэн кузьымез — сюлмад Христосэн пумтэм улон. Иисус улонзэ сётӥз сьӧлыкед понна. Со тонэ возьма но улонад тырыны дась. Учкы, мон йыгаськисько ӧсэ. Кин ке кылӥз куараме но усьтӥз ӧссэ, мон пыро со доры. Христослэсь яратэмзэ, котьма ласянь простить каремзэ но котькудырлы улон кузьмамзэ ас сюлмад пыртон понна валаны кулэ, малы со кулӥз. Со валанэд муромиз ке, вӧсяськы оскон молитваен но, Иисус пыроз улонад. Тани со оскон молитва, нырысь мон сое огнам лыдӟо. Кузё-Инмар, Тон мыным кулэ. Тау Тыныд сьӧлыкъёсы понна кулэмысьтыд. Мон усьтӥсько улонэсме но ӧтисько Тонэ Кузё-Инмар но Утись карыса. Мон Тынад. Аминь. Та молитва сюлэм ӧтёнэдлы тупа ке, вера сое али ик. Мон сое нош ик лыдӟо дыртытэк, нош тон лыдӟы мон сьӧры. Кузё-Инмар, Тон кулэ мыным. Тау сьӧлыке понна кулэмедлы. Усьтӥсько улонъёсме но, ӧтисько Кузё-Инмар но утись карыса. Улонэ тон киын. Лэсьты монэ озьы, кызьы адӟемед потэ. Аминь. Табере оскон молитваен вӧсяськем но Иисус Христосэз ас улонад пырыны ӧтемед бере, тод: Со лыктӥз тон доры, Со кылӥз ӧтемдэ. Оскы, сьӧлыкъёсыд простить каремын, табере тон Инмарлэн нылпиез, улонад но пыраклы. Улэмед ке потэ пайдаё но шудо, кызьы шуиз вал Иисус, вераськы соин молитва пыр нуналлы быдэ. Улондэ радъясь дышетэменыз тодматскы Библиысь. Эшъяськы Христосэз яратӥсьёсын. Табере тодад возь Солэсь сётэм кылзэ. Мон ноку уг кушты тӥледыз. Тани вань нуналъёсы дунне бырытозь мон тӥледын. Аминь.